Habis sholat maghrib aku melanjut catat rangkuman MTK. Nasi aku udah lanjutin yang siang tadi, ini udah tinggal dikit lagi, so aku mau lanjutin. Lagi loading. Nah, sebagiannya aku sampai sini, udah sampai yang segitiga yang 10 cm. Nah, aku udah sampai yang sini sama yang diketahui ini. Lanjut aku catat yang bagian sini. Untuk gambarnya nanti aku gambar terakhir. Udah aku kasih tempat untuk gambarnya.